Hite parminggota di obason, marhahohomon mahita. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 10 ayat sada rodi ayat tulu. Kapahana umuli bagas di debataki ai tu sido anai muli kanuk tumpang minggui hulului donisi oh ini debataki Roh Tuhanku, Romaho Tuhanmu se, ai di bagas ingananmu, asri Romado sude, sai mongoti rohakun, bai majoro. Patut pangalahoku marado pongolimi sai suruhon turohaku todi parmariai asa tolok tore tangiang Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, nama no palangit doho tanoon, amen. Ai di alo debatado akan nagijang roha, alai di lehod do asi-asi tu akka nasere marroha, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, para siroha jala pardenggan basa nasumurung, tung di halo mohon rohamdo asa marhasonangan ngulu nami saliling-lilingna. Nunga di papatar ho asini rohami tuhami. Asalam hutadahami haluaon nasian hoi. Di baheni patutoru marohanami diri nami. Jala hupangidohami tuho. Usehon mato dimi tuhami. Asa porsea hami diholong ni roham, jala totong hutangion hami suaram nama jauh hami. Majakon haluaon na pinarademi, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kor ina parari Kamis.
Marede hita sian buku Ede nomor 417 ayat 2 rodi ayat 3. Rade situtu haluaon. Pater sude hahurangan topoti sando dosami pangi dosa sesa oh Tuhan sude pangalau sioki datati saisau otomu naung sesa dosam sasude marna medaging munang to di mani oktong Tuhani pakokok nai parangehon pasangap Tuhan muatong ibana buas mangalehon tuho asonang atokto sado sian hol song malua nang sian biar musude sonang namaho namartua makiri toktong surgoi Tabegema hatani debata patu joloni jamita turpuk tu ari minggu sadarion iman natar surat di Psalmen ono puluh pitu ayat sada rodi ayat walu tajahama marsorin-sorin di ayat parpudi rap hita majahasa songonon ma hatani debata tangiang mangido pasu-pasu eden namardongan parhinaloan sipil tihon ale debata saya si maroham dihami jala pasu-pasu hami saya marsinodang mabuhim madongani hita asalam marbinoto tanoon di dalanmu diboto akka bangso sudena hatuaonmu ikon pujion ya kabangso doho sugut ale debata sudia kabangso tutu mamujiho marlas niroha jala marulup-ulup sugut akka bangso ala tigor panguhumu di akka bangso jala ditoguho akka marga di tanoon sela iko pujion ya kabangso hosugut ale debata sudia kabangso tutu mamujiho tanoon mangalehon guguna ay pasu-pasu ni debatata do hita di pasu-pasu debatama hita jadi habiaran ni sude ujung ni tanoon ma ibana songonima hatani debata martua do akka namanangihon hatani debata naupeopsa jala namangulahosa amen kor punguan ina Naomi.
Marede hitasian buku Ede nomor 102 ayat 3 rodi ayat 4. Sai margo kowe mangiun mangiuti hatamu di perdalanan nami Porseaon nami pe tapai tu masa ape na bernetao non nami tatap sude kami rohanami pasonakon adol maun hamonakon sungguh lihamion sude paburju hami be mangalo dosa nami papir maton dinamiun papus marohanamiun di paraloan nami gohi rohanami asahami mamolokon losodohot halepao. Urian ni Tuhata na hinaholongan di bagas guar ni Tuhata Yesus Kristus, di bagasan serep doho uduk ni roha, tatopoti jala tasolsoli ma dosa dohot pangalau siota di jolo ni Tuhata, martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Martangyang mahita ale amanami na di bandewa gijang parholong roha situtu marpungudo hami ro marsoba tujulom mangido asini rohami tuhami indada alani hati goran nami ubahen na rohami tujulom holan alani asini rohamdo aihodo Tuhan parholong roha situtu ale todi parbadia urupi jala asima roham dihami sodangi maroha nang pikiran nami asa tarpatu pahami mangulahon nasitong dohot nadenggan jala mangulahon hobar tulomo ni roham asa taruli hami di ngolu na ibaru di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosa. Nunga pola hupasisi songon obun akka pangalaosim. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuahu ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen.
skor paduan suara Narwastu.
Marede hita sian buku ede nomor 440 tolu, ayat sada dohot ayat tolu. Tuhan Yesus napunaan songgo kami biar ulang tari wargo bolunai nasa dosaku naksai doi tabari tahun holong naik ya Tuhan Tuhan soli tu manupahi terlebih dah sasada Yesus pinujima ibu mau Yesus niho sonang rohaku tarabudo mian diau mampain hakami bai madasau tulang bumi sabari tahun holong naik dia Tuhan tu dosoni tu manupahi terlebih dah sansana Yesus pinujima. Tatangihon ma hatani debata nagabe dalan tunggolunay baru di bagasan minggutta sadarion ima natar surat di 2 Korintus 5 ayat 10 pitu songonon ma hatani debata asa molo di bagasan Kristus halak natinopa nai baru mai nunga salpu pangalaho narobi gabe nai baru songonima hatani debata atong rap mangidugugu mahita tutuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami amen. Hur ama marede hita sian buku Eden nomor 187 ayat 2 dohot ayat 4. Kumpati akan lagi toma iu tonon di tonim bisi ona totong sebelum maroha
pambahengamu dum dipati ororo mataun one bakarom onoro ami manogu ami dinarodupun kolong doro ami dihamiun nang sahaku lambungmu Tahati dakon maha porsiotai, songon nahinati dakon ni dongata saha porseaon di portibion, rap madok mahita. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nama nopa langit doho tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman nati nubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sia todi parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata, nama naon na bernit di panguhuman ni silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tua tubanua toru dung ditanom, namula mangolu di aripatoluhon, nama naik tu surgo lahu hundul di siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani disima ibanam paimamulak sogo tutanoon manguhumi halak namangolu dohot namate. Ahu porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot desisahasesan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Kor PP GKPI Pamen. Tabegema titing namasa di huriata di nasa minggon. Damang dainang niya olongit tibaga satu hati Yesus Kristus. Tabegema titing namasa sa minggon. Parjolo na moding. Na di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2020 nunga marujung ngolu inang te boru pangariwan tutup usia 67 tahun. Na hinabaluhon amang sintua M. Simatupang na maringanan di Jalan Bahagia, Gang Tapian Nauli, masuk sektor 4. Paduahon, sadarion Minggu 20 Agustus 2020 dung sidung parmingguan di Patupa Gereja Tado, mengapuli tubagas keluarga Nyonya Gultom Borunebaho, nama ringanan di Kompleks Villa Prima Wisata Indah, Blok C nomor 38, Jalan Karya Wisata, masuk sektor Onom. Patuluhon nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 nungwa sorang sada dak danak boru sian keluarga amata F Sembiring tubuh ni inata boru Simangusong nama ringanan di Jalan Bunga Ester 10 nomor 4A masuk sektor Pitu. Lau manomu hatani debata Tapujima mari TED nomor 450 ayat sada 1 tolu.
tung natarapul doro hakinon dihaholongi Tuhanku awon budang masana dileho tuau tung naum marga holong na diam lasro haki holong Yesusi Jesus diau lasro haki holong Yesusi tok tong diau tung na jojo marsa rohanai ala dosaku nan sai godangi dung hutopoti sude dosaki ias doau di banmu dari lasro haki holong Yesusi Jesus diau lasro haki holong Yesusi hotong diau dang ubah holongoni dang bo macho pakokop nai tung mate Jesus makokop awon nang di ngolu na di tiop awon lasro haki holong Yesusi Jesus diau lasro haki holong Yesusi tok tong diau Dame di debata na sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Damang do dainang nahina holongan hatan itu hata dihita di minggon imana tersurat di Rom bidu 10 sada ayat sada satro di ayat 2a dungien non dilanjutton ma ayat 20 sia satro di ayat 32 jala hujahon ma dihita saluhutna tak pahihutihut ma di bagasan rohat tabe songonon mahatani debata pasi-pasi ni Israel asahudok ma tung dibolok kondebata do bangsona do may ay haalak Israel do nang au pinopar ni si Abraham marga Benjamin datung dibolok kondebata bangsona nang tinadanahian aidang dipatay debata akka seleon lehonna nang panjon nai ay na jolo dang sioloy debata hamu manang si Pilibegu gabi dapotan asini roha hamu anggon waing inorhon ni naso mangoloy nasida songoni ma nasida dang pangoloy nasida saunari anggiat sian-sian nang nasida musengani inorhon ni asini roha na tuhamui ay naong dipasa debatado saluhutna tu roha naso mangoloy asa asian na muse saluhutna ido sahatna damang do dainang nagabi tema di minggutta sadarion ima akabangso makamoletehon asini rohani debata manang dihata Indonesia bangsa-bangsa bersyukur atas kemurahan Allah hatani Tuhanon namanginang ima dibuhai Rasul Paulus di bagasan suku-sukun. Didokdo disi tung dibolok kondebatado bangsona ima suku-sukun na disuraton Rasul Paulus. Alayaha malusna daomay. Ay halak Israel do nangau pinopar ni si Abraham marga Benjamin. Damang do dainang molo tapay hutihut pardalanan ngulu ni Rasul Paulus isedo harwa Rasul Paulus. Rasul Paulus i masahalak naso porsia ibana Tuhan Yesus Kristus na parjolohian. Alay
di bagasan hahuranganna tarlumobi di bagasan ibana dang porsea tu Tuhan Yesus Kristus dang ditinggalhon manang dang gabe di pasip Tuhan ta Yesus ibana songoni di parngoluanna alai diurupi jala dipakai do ibana gabe apostelna dihita damang do dainang nakin hu payhutihut endekor sian parari Kamis sian ina Naomi satu sian narwastu ay berkesinambungan do ende munai sudi jala idolas ni roha parjamita mulo godang akakur terbatu do parjamita artina hamupe lao mangarade dia ka ende muna dibere kamu do mungkin tema minggu laus dilului hamu ma ende na jonok manang napas tu tema minggu jadi nakin parjolo ende sian parari Kamis betapa kita tidak bersyukurin nanakin kan sian kirung jemaat doi betapa kita tidak bersyukurin na jala berkesinambungan do namanginang tu tema minggu ta wasa hudok songoni halak Israel didok disi pasi-pasin Israel manang hata Indonesia sisa Israel artina sian saluhut bangso Israel adong do dia palatiki naso porsea jala nama nibil sian debata artina nama nibil nasida sian debata dang dibereng nasida jala dang dirasau nasida asini roha nasian debata manginang alani nakinende betapa kita tidak bersyukur sering dohita dang mamereng asini rohani debata di bagasan ngulutta betapa kita tidak bersyukur dikontekskan dengan keadaan dunia yang begitu luar biasa. Bumi yang begitu luar biasa, menghasilkan yang baik. Tetapi kita sering tidak bersyukur. Dang tarasahon, jala dang tahalasson, asini rohani debata. Mangihut muse, edeni narwastu, sayura jumi hamaguan hamatean ido ujungna damang do dainang sipata songoni do hita na mangulon maul do hita marajumi jala maul do hita tapa husor hatani Tuhani di bagasan ngolutta. Siapa yang tidak mengagumi bangsa Israel ini karena dipilih Allah? Tetapi kenapa mereka tidak semua setia untuk menyembah Tuhan? Jala songoni di perdalanan ngolutta manginang. Alay nakin dipaingo dohita sian baga sendei taraju mima. Ay hamagoan, hamatean, ido ujungna, ido jambar tadi portibion. Ketidaksadaran atau keberdosaan yang menghanyutkan kita, sering kita lupa bagaimana kita melihat dan mengintrospeksi diri dalam kehidupan ini. Alani unang hita gabe bangsa yang tidak mau menerima asini roha ni debata. Di hutan muse, edde Naomi, adonakin. Kau rangkai air mata menjadi permata. Ahado tabay ni nang asasati tatusi. Sukun maju naumion. Ahado tabayin asasati tatusi. Imahamubao nirroha. Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya sekalipun umatnya meninggalkan dia. Jala molo di bagasan ngolutta manginang hea hita manibil. Tuhan tidak menjadi murka akan kita. Alai di paima debata doha mubau ni roha dihita saluhna.
Asa gabe bangso na tarpasu-pasu hita. Asa gabe bangso na manjalo asini rohani di batado hita manginang. Di bagasan ngoluta sigano pari. Damang do dainang, dosa manang keterbatasan, itulah yang sering menghanyutkan kita untuk tidak mau merasakan dan melihat kebaikan dan kemurahan Allah dalam kehidupan kita. Keangkuhan dan ketinggihan hati, itulah yang membuat kita tidak mau paudukon dirita dinalau hita manjalo asini rohani debata. Alanima damang do dainang dipayingo do hita sian turpuk jamita dia palatikion ima malua do hita ala asini rohani debata. Adong do ende Amazing Grace manang wolo hata Indonesia ajaib benar anugerahmu. Jala endeo namanginang adong do latar belakang nyon. Ima adong sahalak na margoar John Newton. Jala ibana pekerjaan sehari-hari nibana ima memperjualbelikan manusia manang perdagangan manusia. Jalaun perjujidon perminum. Sudaya kaulon na nasoti kos matong. Alai disadatiki berlayar matong ibana. Alai di bagasan tiki masama hasusaan di ibana. Ima tiki berlayar ibana manginang Roma aka galubang dohot angin. Jala ido mambahen ibana gabe mabiar. Alai di bagasan biar ni roha ni John Newtono namanginang las martangiang do ibana. Dung martangiang ibana dang pigaliling nga membaik besude cuaca nang galubang pe nga moy smurut. Lobima 6 tahun dung sidung kejadiani terpanggil maibana gabe na poso ni di bata. Ternyata manginang naikon songoni do hape sipata ngulun. Apakah hidup itu harus selalu didatangkan dengan gelombang dan ketakutan yang luar biasa, baru kita bergegas untuk berubah dan memperbaiki diri? Hura sadang polai konsongoni. Bangsa-bangsa Israel menolak kemurahan dan kebaikan Allah sebagian. Karena mereka menyembah Allah lain, Dewa Baal. Alanido damang do dainang nang pesongoni nasida alai tongdo dilehon debata asini rohana. Hurasa molohita manginang dimedongat tahaci rohatta tabon dotong di bagas tangiang aletang yang tai songonon do hurasa pamate mai Tuhan acitian rohakku mangidei. Jala molo dioloi debata matang yang taya manginang. Batiak minggu ma adong titing na moding. Ternyata ketika bangsa Israel menyakiti hati Tuhan dengan tidak mau setia kepada Tuhan, Tuhan tidak membalaskan itu. Dang songon rohani hajol maun yang mau menyimpan dendam dan sakit hati. Tetapi Tuhan tetap membalaskan itu dengan kasih dan kemurahannya. Ido kabar sukacita di hita. Jadi molo dihajol maon muba-muba dorohata manginang. Sonari boy do hita rak mekkel. Marsogaduan dang binoto. Ena rap menjaduhon do hita manang na dia. Maka berikanlah hati dan cintamu kepada Tuhan.
Karena hanya Tuhan yang mampu memberikan kemurahan dan kebaikannya. Alani damang dok dainang, unang songon istilah hata batak namandok, hacit mulak mangido, hacitan mulak mangalean. Bolo nunga dilehon debata asini rohana dihita, tajakkon mai, tajalo mai di bagasan rohata. Jalahot mai di bagasan rohata manginang, jalamar parbue mai sian hamu bawon ni rohata, nang pangalahota di parngolota siganu pari. Amin. Martangiang mahita. Marulakulak kami mandok moliate tuho wale Tuhan Jehovah pardenggan basa. Alasidot holong ni roha mali Tuhan. Namandonga ni mangaramoti pardalanan ngulunami sak tutikyon. Ale Tuhan nungarap kami mambege di hatam. Ima dipaingok dohami ale Tuhan. Sian kesaksian manang pardalanan ni Rasul Paulus. Ibana pele Tuhan jolma pardosa do. Jolma nahurang do ibana dihaporsionna na jolo. Alai dang dipaloso ibana lilu dihangolonna. Alai dipatugu-tugu hodo ibana le Tuhan. Asaboy ibana marhamu bau ni roha. Jala manghutoko di pardalanan nguluna. Nang songoni pe hamele tuan akarwasmu tarlu mobi GKPI pamenon. Homana totong mangalehon gogo di hami. Asaboy hami mangulahon hatami. Asaboy hamele Tuhan makkamolatehon asini roham. Ima sian akka parbue ni ngulunami. Asalam tarida le Tuhan ha Kristenon, jalalam godang ale Tuhan halak namang hutoko, ima sian kesaksian ningolu nami. Ajari mahami ale Tuhan, dia kahahurangan nang hagalion nami. Asaboy hami hot di haporsion nami, jala satia hami manghutoko di pardalanan ngulu nami siganu pari. Nang songoni pele Tuhan, hubo kami do di bagas tangyang nami huriamon GKPI pamen. Homa nama totong mangalehon hasadaon nang hasereponi roha. Di tonga-tonga ni ruasmu, tarlumo bidihami akka pangula ni huriam. Asa boy ali Tuhan sudi akka program ni huriamon, mardalan di bagasan denggan dohot elas ni roha. Nang songoni pele Tuhan, disude akka ruas nami, homana totong mangalehon hahipason nang las ni roha. Nang aka ulang tangan nasida le Tuhan, totong maramuti jala tabay maaka rezeki di aka ulang tangan nasida le Tuhan. Asa sude di aka kebutuhan keluarga nasida, boy terpenuhi jala nasida pele Tuhan, boy mandalani nguluna di bagasan las ni roha. Nang songoni pele Tuhan, ruas nami, nang dongan saha porsion nami, nara di bagasan parsahiton, homana totong mangaramoti ubak na pinangan nasida, manang tangan para medis na dipakai oleh Tuhan, gabe perpanjangan di tanganmu pamalupon nasida, sian parsahiton ni dagingna. Ale Tuhan disaluhut na pangidon nami ale Tuhan, huboto hami do jolma pardosa hami, jumolo sama dosa dohot pangalosyan nami, asa dapot hami ma pasu-pasu nasyakoi, jala unang loas hami holan manjalo pasu-pasu miale Tuhan, alay pakke mangulu nami, gabe pasu-pasu di tonga-tonga di portibion tuganup donga nami, unang loas hami tarladit di hasyanganon. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami Tuhan. Amin. Mari dema musehita. Tuhan Yesus tiruan mudo naholoro hadi aulai ho ai di se aho
ngadialang ulung rohai ai nai di tahangoluani tatiru holong irohanai pinatuduhoni tuhatai tahaholongi madokatai airuasi Tuhan tadonangi marada memang masih jalangan ma tak terjemah sulho tudebata Hatani tu hata di hita, lapa berhaton hita mangalehon peliata, imanatar surat di 2 Samuel pidu 2 ayat 6. Songonon ma didok. Onpe say dibahin Jehovah ma Tuhamu asini roha dohot habonaron. Aupe bahenokku do dengan bahasa Tuhamu, ala naung dibahe kamu songoni. Tapasahat ma peliata.
Martang yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silayon leho na dinggan. Jalamual ni nasa ulibasa na maulutos. Husom bahon hami masya na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Molo tung adong tarsom bahon hami tuho. Nasyan tangan muhian doi hujalo hami. Ayaha mahami umbahin na tarlehon hami manangaha tuho. Asi maroham. Jalo mapelian nami on gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupake hami pelianon. Pati buluhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni sileon-leon mi dihami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya edehon mahasangapon dilebatata jalarohata saita peleho tuhatai ima peleana tok tong dunengan ede tado do soldao pa lomoni rohani tuhatai. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magowarmu, sai Roma harajonmu, sai sot molomoni roham di bonotongoon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna harajau oh tago rodi hasanapon saleleng nileleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorho madamena tuton di munabe. Amin.